Primer mantenimiento para una aspiradora 𝗗𝗏𝗃. El día de hoy llegaron estas aspiradoras desde Cusco para poder revisar los motores. Me dice el cliente que uno de ellos está despidiendo olores desagradables como quemado. Entonces hemos abierto los motores y hemos encontrado que los carbones están desgastados, carbonizados. Entonces quiero aprovechar para darte un consejo de mantenimiento 𝗗𝗏𝗃. Lo primero que hacemos es retirarle el protector azul que tiene el motor aquí arriba y vamos a tener acceso directo a la cámara del carbón. Vamos a presionar este botón, este ganchito, y sale rápidamente la cámara. En este caso sale vacía porque el carbón ya está desgastado. Podemos ver que el carbón ya está totalmente gastado. ¿Cada cuánto hay que revisarlo? De 4 a 6 meses. Depende del trabajo que le estás dando a la máquina. Una vez que tenemos ya la pieza fuera del mecanismo, afuera del motor, te quiero mostrar cómo se ve un carbón nuevo. Ahora vamos a colocar el nuevo carbón en este motorcito para poder hacer las pruebas. Recuerda, cada 4 a 6 meses debes revisar los carbones para evitar que los motores se quemen. Consejo de 𝗗𝗏𝗃.